Kolom ko baji playground alam. Sir, hai ko na chetongdun women block house santi chuning reko. Ward Commissioner. Non dak nangchetongdun pu dolang. Konat lo nangtum ka-team? Han, yes, Langhan Sarpo, di, lapen ke referee kethe keding atum, lapen both captain, manager, pen pini labangso amei along nangchetongdun supporter kethe keding atum. Ning arongpiklo, so-arloso kepathu, penan arjudinglo, ilitum ketheklongle. Pini ilitum methang adim along lapuson kepathu ketheklongkok along ilitum kopailo. Rotna Ronghangpi lapen Jimmy Hansepi atum chepatirpi ponsi pini laso so-arloso championship ate tournament kebi pon lake ning arongpik alam. Athe non abangke so-arloso atum ta penan kepaphrang dunlo, pudamlo pulo tangte kepathu nang abangke so-arloso atum si nonke kepaphrang dunlo. Ilitum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ahem asor ate achor Sangti Kachitongpi Baideo. Alangli ta badminton kepathu pen ke alangli ta inut gold medalist si palonglo. Lasonsi nonke penan so-arloso atum ta kepathu kachihung lason theklonglo. Ta so-arloso atum football kepathu a-tournament kebi pu abangke aphrang itum penan aphrang theklonglo, ta angbong avedetlo, konon laso kebi pon theklong ke alang choro vek nangji. Si alanglitum kesung keboi do-an sitame neli ta cherap dunpo. Lapen ke labangso kepathu kecheng pen mo final sitame mesen pen itum ponji aphan neli arnam ahirjume hangpilo. Pen ke bading le bading nanglo, kepathu kelangji atum amu pen ta nanghong thonglo, nangtum kepathu ta mesen sanji, lapen ke both the team, you should play peacefully. Kali mati, nangtum chebong dari isamjin pensi khela ke achu nangpo. Khela along ke asapso competition pinang mati di, ining si pahai pahai ta to sita che-control nangpo. Oh, kali pulo tangte kepathu abang discipline ante. Kerem kehai ke to, no doubt. জিকা হাৰাটো থাকিবই। খেল বুলি ক'লে কোনোবা পাৰ্টিটো হাৰিব, কোনোবা পাৰ্টিটো জিকিব। সেইটো বুলি মনত বেয়া ভাৱ লৈ থাকিব নালাগে। এইটো হৈছে এটা শিক্ষাৰ, যিটো খেল পাতিলেও জিকা হাৰাটো থাকে। সেইকাৰণে দুটা টিমো শান্তিৰে খেলক, তাৰে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। সেইখিনিয়ে কৈ মোৰ চমু মন্তব্য। First women tournament, knockout tournament, labangso lake ilitum Karbi Anglong pen non hetjong International Master Game along gold medalist kachepalongdun Rotna Ronghangpi alanglitum pensi labangso kepathu abangke kematha pon pen kebi pon iklo, lasi chorokpik ano alanglitum aphan. Pini labangso a-tournament pathu kechengsi arni nangchetongdun, ilitum dak Bokolia Municipal Board Chairman Chingkron Kehai. Barapet Bokolia Municipal Board Vice Chairperson Anita Saikia Baideo akhaipi, aparta labangso amei along nangchetongdun Ward Commissioner Pranjal Sharma akhai, Ward Commissioner Kotong Bhowmik akhai, Ward Commissioner Bijoy Hensek akhai, aparta nelitum Barapet bangso Bokolia Sports Association along General Secretary lo Bhuban Tokbi akhai, aparta Karbi Cultural Society, nelitum dak Volongkom Aji aro Langpher aro Minister akhai, lapen ke Mahila Morcha akhaipi, Junaki Executive akhaipi, Tuve Chingthur Club, lapen ke FC Rong, pilo? Rongbin, FC Rongbin. Please go back. Thank you. Oh, pini, pini, pini. Bokolia Sports Association pathu aklam along kechengsi Women Knockout Tournament pini labangso kapathu pini kechengsi bipon-iklo, lake Satgaon lapen ke dak Kongjugathoi FC pensi, Uve Chingthur FC pensi pathu biponlo, so-arloso atum. Lasi isi alam abangke mesenlo, so-arloso atum penang arji keding lapuson kepathu ketheklongle ilitum dolo. Lasi non abangke Chuherjong All India Master Game along kachepatedun Sangpi Ratna Ronghangpi alanglitum kabor-i pen pini labangso kapathu dak ilitum thekponlonglo. Lasi ilitum kadokave ta bor-idunlo, lapen ke lason ilitum so-arloso kapathu labangke ilitum pachunponlong. Lalo pulote itum so-arloso atum aphan tame kapathu ansose chihungponpo, kethek kadoponpo. Athe non ke kapathu cheyapik tanglo, laso cheyap abang jongsi ilitum ahavar along sitame lapuson jongsi kangsam dun pulote pathu chongpo. Kerem ke lahai ke dopo, sitame practice ver nangpo, practice lo pulote thekvekpo. Lasi non alanglitum kabor-ipon pen tournament apiponlo. Kevangji arni sitame mesen ilitum thekponlo alanglitum. Ke penap pen tame dak KASA along athletic so-arloso atum kepathu pathuji pu, lasi ladak pen dak pu ilitum chepatedunji aphan chesili lapu neli kadokave alanglitum aphan sik pitekanglo, alanglitum penap. Dak ilitum Volongkom Aji mate Langpher pen bangpi kep bak doji pu ladak kachepatedunji atum. Lasi ladak kachepate along kachepatedunji atum. Hala ning arong ime alam abangke so-arloso atum ta kepathu nat penan chi kachihung dolo. Lale bela neli pen abang. Volongkom Aji pini ladak first women tournament kebi nelitum dak HD Talent Creative Production pensi kebipon lake nelitum All Karbi Anglong. Pini ladak pathu along kam along nangcherapdun nelitum la Komola Terangpi lapen Baideo Reboti Bey, lapen nelitum President Dimi Hansepi, alangli asap tu kesung ajoine ma pini nangchetong longle dolo bonsitame nelitum khela abangke pini pathu abangke ingsamjin pensi nelitum chunlo, lasi pini winner abangke lake Rongbin FC, West Karbi Anglong, lapen pini dak pathu along abangke Uve Chingthur, Kongjugathoi. So abangke nelitum kemang ke lapulo je neli pusitame neli athletics pen national, international a level ansi neli ta undunlo. Lapen lapu neli Nuri Sangho lapu alangli sitame social worker lapen jitu president alangli Dimi Hansepi alangli ta national, international along fashion pen designer along ke alangli ta winner lo. Laso nelitum jen okol dak Karbi Anglong lapen Assam lapen India angbong chot kali, nelitum international along an chepatedun ladak kethekdun long jen so-arlo atum ta ko-an active je la-an sose jen ili non ta Karbi Anglong pusitame la-an sose jen so-arlo atum ta nanglaidun si jan football pusitame la-an si nongme jen vanpi nangji Karbi Anglong aphan, laso aphansi nelitum chepaduksi pini laso pathu aklam along pangcheng ponlo. Lasi non so-arlo atum pusitame la-an si chepaduksi dak nangcherapdun nangji jen nongme vanpi nang football pusitame, non athletics punoi fashion pusitame nelitum nongme vanpi bomlo, lasi la-an si ta nelitum bor-i ponthuji. Lason thotsi non football pusitame non so-arlo atum non alom ke menang an asomar atum sitame lapu pathu anat pu ke important an-edet, lasi non important nang-edunsi la-an si do nangji. Laso aphansi nelitum laso pathu abang ke kebi pon. Ano abang ke nelitum along ke 20 an ke par bomlo, nangjoin dun 20, mane 19 lason an ke nangjoin dun confirm lo. Bonsitame non vang bomlang, la-an si dothuji. Lasi angtan pen ke non ko ke khobor avelang sitame ili Karbi Anglong along abang ke kadokave la Karbi Anglong asor an ke nangjoin dun laplo. Lapen non nelitum first round pini pensi pangcheng la September pini pensi pangcheng lang, lasi nelitum first round pini pangchengdet pen sitame non vangji atum, aning hang atum, so-arlo atum, anpen la osomar chupathe so sarpimar atum sitame dak nangpathudun me, ako nelitum a-age pusitame laso abang ke nelitum bibe, lasi aning hang aling, aning hang abang pusitame dak nangpathudun me, jen dak ke ili so-arlo atum chepangtang nangji, ako so-arlo atum ta thek pu laso abang chepangtang nang, lasi kadokave te nangjoin dun tame non ta apor do-olang, lasi nelitum la-an si neli lamthe ingtonlo. Lake jon ana. O, labang ke nelitum join fee abang ke 2300, o, 300, lasi nelitum join fee abang ke endetlo, lapen non winner komatsi laso kepathu aklam along final arni kehai labang ke 20,000, 2000, and then first runner up abang ke lake 10,000, 10,000. La-an si nelitum pajir pon.